manipod iti liwliwag na kay awdag iti OFWs nga Ilocano kakabsat iti mo nga creator host iti daytang programa po dahito apo iti YouTube channel ako Roderick Temporal Ben Lizardo Molina kakabsat dagiti mayat apo nga mang tartarabay iti YouTube channel tinamo TV ang Roderick Molina kakabsat. Please subscribe, follow and like our YouTube channel Roderick Molina po. Adana ka po dito mismo nga unag iti ili iti Lagomera kakabsat. Dana ka po dito San Sebastian capital iti Lagomera island kakabsat ken kagayam. Dahiti apo ti Bibuya umuli kami madamdam akong data nga bantay kakabsat ti apo nagpintas apo iti bantay na okay San Sebastian Lagomera okay dagiti apo ti bandera ti Spain kakabsat ayan watching kada kaya